Hetan tiha nia ukun an, Timor-Leste hasoru obstákulu ba dezenvolvimentu iha setór hotu-hotu, liuliu setór agrikultura. To'os-na'in timoroan barak mak lakon sira-nia matenek lokál kona-ba oinsá halo to'os, konserva rai, rai fini lokál, no oinsá prosesa hahán lokál. Problema ida-ne'e mosu tanba impaktu husi faze okupasaun rua, ne'ebé introdús sistema monokultura, sistema servisu ho mákina, fini híbrida, no uza kímiku. Ida-ne'e halakon prátika agrikultura ne'ebé iha valór kulturál no valór sosiál ne'ebé beiala sira husik. Hodi hatán ba ezijénsia hirak-ne'e, organizasaun lubun ne'ebé servisu iha área agrikultura sustentável tau hamutuk sira-nia hanoin hodi harii rede ida ho naran HASATIL. Antes rede HASATIL hahú, nia istória iha hahú hetan inspirasaun mai husi antes de 99. Kuandu durante iha luta nia laran, i ha'u rasik nu'udar estudante UNTIM momentu ne'ebá, i hamutuk ho estudante ba movimentu libertasaun Timor-Leste. I hahú observa katak ita-nia to'os-na'in sira komesa lakon sira-nia matenek lokál. I depois ita-nia to'os-na'in, ita-nia agrikultór sira komesa depende ba input husi liur aumenta ba beibeik. Tanba sistema agrikultura ne'ebé mak ita-nia to'os-na'in sira iha komesa troka. Liuliu mai husi durante okupasaun Indonézia nian, sira introdús sistema agrikultura ne'ebé modernu, i halo ita-nia agrikultór ka to'os-na'in sira sai hanesan sira marjinalizadu husi sira-nia rai rasik. Sira sente hanesan sira la hatene buat ida. Entaun, hein de'it katak ema mak tenke halo, i lori input husi liur barbarak, i entaun komesa fó impaktu ba halakon fini lokál, halo degradasaun ba rai, i mosu be poluisaun ba rai, i liuliu ita-nia to'os-na'in sira agrikultór sira mós lakon sira-nia matenek lokál kona-ba konservasaun be rai, fini no seluk-seluk tan. I oinsá mak bele hadi'a fila fali problema ambiente ne'ebé ita hasoru, ho uza sistema agrikultura ne'ebé mak sustentável. Entaun, ho ida-ne'e, HASATIL iha marsu, dia 13 de março, deklara katak rede HASATIL moris. I entaun, ho ida-ne'ebá, ami hahú halo iha maiu 2002, HASATIL hahú halo espozisaun primeiru hodi lansa rede HASATIL ba públiku. Iha ne'ebá konsege halibur to'os-na'in rihun ba rihun, i halo espozisaun iha Dili, iha Jardim Borja da Costa. Iha ne'ebá mak foin be halo deklarasaun oioin, i hahú halo kolaborasaun, parseria ho ita-nia governu, ho ajénsia internasionál sira, ho ajénsia lokál, to'os-na'in sira, oinsá mak bele lori mehi ida-ne'e atu hadi'a fila fali ita-nia sistema agrikultura iha Timor. Iha tempu ne'ebá ami hanesan apoiu tékniku liu, oinsá mak atu organiza to'os-na'in sira iha distritu. Altura ne'ebá, HAK mós hanesan fundadór ba rede HASATIL. Iha nivel polítika, diretór sira, nivel diretór sira diskute kona-ba nia konseitu, diskute kona-ba valores rede HASATIL ninian, modelu servisu HASATIL ninian. Entaun, ami sira ne'ebé mak toma konta iha kampu, halo organiza, halo mobilizasaun ba to'os-na'in sira, oinsá mak atu hafahe informasaun ne'e mós ba to'o iha to'os-na'in sira hotu. Hodi nune'e sira mós bele komprende katak HASATIL ne'e mak saida. Papél HASATIL aban-bainrua mak saida. Nune'e wainhira HASATIL hamriik, sira mós politikamente sira forte. Sira hatene ona katak HASATIL ne'e mak saida, i HASATIL ne'e atu bá ne'ebé. Tanba ita labele la'ós forma rede ida tanba projetu, la'ós tanba ezijénsia husi liur mak ita forma rede, atu hodi korresponde ba nesesidade esternu nian. Maibé rede ne'e rasik hamriik atu korresponde ba nesesidade nasionál, korresponde ba nesesidade ita-nian rasik. Nune'e tanba ne'e mak ema hotu-hotu tenke komprende rede ne'e mak saida, servisu rede ne'e mak halo nusá, mekanizmu oinsá mak atu halo koordenasaun ne'e halo nusá. Papél ami-nian barak liu iha ne'ebá. I depois, situasaun husi 2000 to'o mai iha 2006, nia situasaun ida ne'ebé ke di'ak tebes, ho situasaun finanseiru iha HASATIL ne'e hanesan sehat. Ita dehan katak sehat. Tanba atividade barak ne'ebé ke kontinua la'o. Mas, i depois, to'o mai iha 2006, 2007, ita haree katak ho krize nasionál i mai tama 2007, situasaun ne'e diferente loos. Ho situasaun ida ne'ebé ke diferente, i ho tempu hanesan, ha'u mai hanesan koordenadór iha rede HASATIL. Ha'u mai buat hotu la iha, i ha'u mai kontinua saida mak iha ho programa ne'e maibé finanseiru la iha. Entaun, liu tiha tinan hira nia laran, ha'u servisu hanesan voluntáriu ho kolega sira seluk. I ho hanesan ne'e, klaru katak atividade barak ne'ebé ke labele la'o tanba la iha apoiu finanseiru. Entaun, iha momentu ne'ebá, ita la iha doadór ida ne'ebé ke própriu hodi ajuda ba HASATIL. Maibé iha, ha'u rona iha rekomendasaun husi organizasaun seluk, ne'ebé ke ha'u la lembra. Maibé sira mai halo aprosimasaun kuandu IMDF halo asesmentu ba iha HASATIL. Entaun iha momentu ne'ebá, iha ema ida husi Portugal, nia telefone diretamente mai ha'u. I to'o ikus ha'u simu, ha'u dehan katak, ita-boot bele mai hasoru, ita bele ko'alia ida-ne'e. Entaun nia to'o mai ami, nia halo asesmen, ha'u ko'alia ho buat sira-ne'e hotu, to'o ikus sira dehan katak, ita bele servisu hamutuk. Iha marsu 2012, HASATIL sai benefisiáriu husi programa asisténsia téknika no haforsa kompeténsia organizasaun sosiedade sivíl ba dezenvolvimentu rurál iha Timor-Leste. Programa ida-ne'e hetan finansiamentu husi Uniaun Europeia no Kooperasaun Portugeza, ne'ebé implementa husi IMVF ho parseria husi Belu, ETADEP no Fokupers. Kona-ba projetu ida-ne'e ne'ebé mak ho nia intensaun atu haforsa fali rede HASATIL ba ami, ami rekoñese katak bele hamoris fila fali rede HASATIL ne'e rasik. Maibé rede HASATIL antes de projetu ne'e mós moris tiha ona, maibé tanba depois iha kestaun balu ne'ebé mak akontese iha internál rede, mak rede ne'e la, ho sejarah institusi la funsiona, maibé depois ho mosu projetu nia tinan 2012 konsege hamoris fila fali rede HASATIL. I husi projetu ida-ne'e ita konsege, por ezemplu, halo fila fali asembleia ba rede nian ne'ebé mak hili fila fali estrutura ba rede HASATIL, liuliu hili hanesan steering committee ba rede tanba tuir estatutu, steering committee mak sai hanesan órgaun ne'ebé mak hetan mandatu husi membru sira para atu halo polítika, atu kontrola rede nia lala'ok. Ida-ne'e ba ami importante tebes ba rede. I buat ida ke importante mós katak depois de mosu projetu ida-ne'e mós ita konsege hamoris fila fali sekretariadu rede nian tanba momentu kuandu iha krize ida, ita haree katak sekretariadu pratikamente la funsiona tiha ona, ne'ebé ita konsege hili fila fali koordenadór ba sekretáriu ne'ebé mak agora funsiona hela hanesan sekretáriu ne'ebé mak hala'o nia funsaun ba koordena, fó informasaun, liuliu ba membru sira ne'ebé mak iha distritu. I depois ho projetu ne'e mós ita konsege tanba Rede HASATIL antes de projetu ne'e, ita bele hatete katak nia membrus la kobre ba munisípius tomak. Iha de'it munisípiu sira mak kobre, maibé ho projetu ne'e ita konsege hanesan hili mós membrus foun ne'ebé mak agora reprezenta iha munisípius, ita bele hatete iha 13 munisípius ne'e iha reprezentasaun rede nian to'o ne'ebá. Husi harii saida mak HASATIL konsege hala'o i atinje durante prosesu harii to'o mai iha agora. Atividade barak, liuliu liga ho konseitu ne'ebé mak HASATIL iha, liuliu liga ho atividade agrikultura sustentável nian, iha aspetu advokasia, mobilizasaun, produsaun no merkadoria no mós edukasaun no peskiza. Iha atividade liga ho asuntu hirak-ne'e mak enkaixa mós iha servisu kada grupu traballu nian, tanba ne'e mak iha HASATIL rasik iha kompozisaun, nivel ida foti desizaun mak steering committee, depois mai iha ezekutadór mak sekretariadu, depois sekretariadu nia okos iha mós kompozisaun grupu traballu haat. Grupu traballu haat ne'e mak hala'o atividade hanesan ohin ha'u dehan, ida haree liu ba asuntu advokasia, ida haree liu ba edukasaun no peskiza, ida haree liu ba mobilizasaun organizasaun nian, no mós ida seluk haree liu ba produsaun no merkadoria. Tanba asuntu haat ne'e sai hanesan prioridade ba iha luta rede ninian iha Timor-Leste. Tanba ne'e, haree tuir prestasaun husi harii to'o mai agora, ho asisténsia ne'ebé mak iha, HASATIL konsege mós loke ninia jaringan, ninia rede rasik to'o iha nivel distritu hotu-hotu. Tanba ne'e to'o agora iha membru ne'ebé halibur an hamutuk iha rede ho númeru hamutuk 34. Atividade ketak-ketak maibé orienta nafatin ba iha vizaun no misaun rede ninian. Hala'o hanesan ekoturista haree Timor nia rai. Fatin furak tebes, buras la halimar. Sorin-sorin, ai-han moris, ema kuran toos. Balu han. Iha buat ne'ebé ke hanesan husi projetu ne'e, buat ne'ebé hanesan kontribui ami-nia organizasaun, maka primeiru iha liuhusi kapasitasaun, ne'ebé kapasitasaun iha liuliu iha kapasitasaun pesoál, no mós kapasitasaun ba organizasaun. Hanesan liuhusi treinamentus, halo estudu komparativa, ne'ebé halo iha Indonézia, halo iha Brazil, Portugal, buat hirak-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka buat ne'ebé hanesan buat ne'ebé pozitivu ba ami atu haree. I depois buat ida pozitivu tan mós katak ba futuru ne'e, katak oinsá atu hametin rede HASATIL ne'e ho nia membru sira hotu. Oinsá rede HASATIL atu bele servisu ho ninia membru sira-ne'e hotu, atu bele servisu hamutuk ho komunidade sira atu haforsa, atu muda mentál. Mentál komunidade, liuliu ba agrikultura, ne'ebé bolu dehan katak agrikultura sustentável. Wainhira kuandu projetu ida-ne'e hahú, ami mós envolve iha projetu ne'e, bolu fundus ki'ik. Fundus ki'ik ne'e ami sente fó benefísiu ida ke kapás tebes. Tanba wainhira kuandu sira halo assessment ba iha ami ninia edifísiu, sira halo assessment, ami aprezenta difikuldades barak. Entaun, wainhira kuandu liuhusi assessment ne'e, sira lori mai halo selesaun iha IMVF rasik. Entaun, iha momentu ne'ebá, ami mós sai hanesan target ida ba projetu ida-ne'e. Projetu ne'e kuandu wainhira hahú, hahú ho kapasitasaun. Kapasitasaun komún i kapasitasaun individuál ba ami-nia organizasaun ida-ne'e. Depois de kapasitasaun, depois tama mós implementasaun projetu. Projetu ne'e sira implementa, iha ne'ebá mós forma grupu rua. Ami bolu katak grupu agrikultura sustentável, liuliu ba família sira ne'ebé mak vulneravel. Be iha ne'ebá ami forma grupu rua ne'e, hodi halo servisu hamutuk ho IMVF i submete ba Rede HASATIL. Bainhira ami tama iha rede mós, sira fasilita ami atu halo strategic planning ba ami-nia organizasaun. Tanba se organizasaun ida mak la iha planu estratéjiku, entaun ita la'o la iha dalan ba ita. Entaun ida-ne'e hanesan xave ba ami, tanba bainhira ami harii ami-nia organizasaun, ami konsege halo planu estratéjiku, maibé foin daudauk bainhira ami tama membru, IMVF rasik fasilita atu bele halo tan planu estratéjiku ba 2003 to'o 2011. Importante loos ba ami katak dalan advokasia ne'ebé maka durante ida-ne'e HASATIL sempre halo, lori komunidade agrikultór sira-nia lian atu bele hato'o iha nivel nasionál, ida-ne'e mós hanesan benefisiáriu boot. Tanba bainhira ita bele akompaña, ita bele servisu hamutuk ho agrikultór sira, maibé bainhira ita la iha rede, ita-nia lian sei la forsa. Entaun bainhira ita tama iha rede, hanesan FPO ami sente katak ida-ne'e buat ne'ebé di'ak tebetebes, pozitivu tebetebes ba ami, katak ami bele atividade ne'ebé mak ami halo iha komunidade, ida-ne'e hanesan rekoñese boot ida ba ami katak nasionál mós bele hatene liuhusi lian HASATIL nian. Ne'e projetu ida-ne'e primeiru, ne'e di'ak tanba projetu ida-ne'e fasilita membru lubuk ida, liuliu membru iha distritu, i fó kapasitasaun ba membru sira iha distritu, i até to'o tinan rua, no ne'e di'ak ida tanba bele kobre distritu 13, i ne'ebé rede ida-ne'e, programa ida-ne'e ba membru rede ida-ne'e, maske Permatil rasik la tama iha benefisiáriu direta, maibé Permatil mós hanesan membru tuan ida. Ne'ebé ke durante ne'e observa no haree, ne'e di'ak ba membru foun sira, ou antena iha distritu 13. Ami hetan benefísiu husi projetu ne'e tanba ami nu'udar membru rede HASATIL ne'ebé eziste iha distritu. Ne'ebé ke harii liu ba programa agrikultura sustentabilidade ba ita-nia komunidade iha baze. Iha implementasaun projetu ne'e belun hanesan ekipa projetu. Ne'e maka kompostu husi ETADEP, Fokupers, belun, i inklui IMVF. Entaun, atu dehan susesu ba iha asisténsia tékniku ne'ebé maka durante ne'e ami iha, i ami haree katak iha impaktu pozitivu ba iha rede sira. Tanba saida mak iha impaktu pozitivu, ida mak ita sukat kapasidade ita-nia membru sira iha distritu, antes sira-nia koñesimentu hanesan mínimu, maibé depois de ho programa ka projetu ida-ne'e, ita komesa haree katak afinál ita-nia asisténsia durante ne'e iha duni impaktu pozitivu, iha duni mudansa ba iha sira-nia jestaun organizasaun. HASATIL mós nu'udar membru ativu ba Konsellu Nasionál ba Seguransa, Soberania Ai-han no Nutrisaun Timor-Leste, ou KONSANTIL. Oinsá ho HASATIL nia influénsia iha ne'ebá? Kona-ba KONSANTIL, sin, HASATIL ninia influénsia, HASATIL ninia prezensa, ninia partisipasaun ne'e importante tebes i fó duni buat barak, hanoin barak iha konseitu ba KONSANTIL nian. Inklui mós konseitu oinsá maka atu bele promove buat ida seguransa ai-han no mós nutrisaun, ne'ebé konseitu barak, hanoin barak hosi HASATIL mós konsidera iha konseitu nasionál nian. I HASATIL mós foin daudauk ne'e ami mós hato'o tiha ona ami-nia karta aplikasaun ba hanesan membru rede seguransa ai-han ho nutrisaun iha nivel internasionál, iha CPLP ninian. Ne'ebé influénsia HASATIL nian ba to'o iha nivel internasionál, liuliu iha komunidade país be ko'alia língua portugés mós ami tama ona iha ne'ebá. I quer dizer que ami bele halo influénsia kona-ba oinsá maka atu bele promove seguransa ai-han ho nutrisaun ba iha ita-nia rai-laran, i no mós ba iha nivel rejiaun, nivel internasionál mós.